Roedd Jamie John Perkins yn 20 mlwydd oed ac yn byw yng ngwesty'r Waterton yn Tonerefail. Roedd yn adnabyddus yn ardaloedd Gilfach, Goch a Tonerefail. Gwelwyd Jamie yn olaf yn ardal heol y mynydd Gilfach, Goch ar y 12fed o Hydref eleni. Cafodd ei ganfod wedi marw ar y gyntaf o Dachwedd mewn ardal o enw Bog Lane, sy'n rhedeg rhwng y dafarn Griffin Inn a ystad ffordd Llanbad. Mae anafiadau i Jamie yn awgrymu ei bod wedi cael ei ymosod arno ac wedi adael mewn cwlfert lle canfiwyd. Bod arestiau wedi cael ei wneud mewn cysylltiadau farwolaeth, mae angen ragor o wybodaeth i'w helpu ddarganfod beth digwyddodd i Jamie a'r resymau tu ôl iddo. Rydyn ni'n credu'n gryf fod aelodau o'r gymuned yn dal gwybodaeth a fydd yn cynorthwy i'r tîm ymchwil i ddod â troseddwyr i gyfiawnder. Roedd Jamie yn dad i fab ifanc a'i deulu yn parhau i ofyn am atebion wrth iddynt geisio dod i delerau a'r colled. Os oeddech gennych unrhyw wybodaeth am Jamie Perkins, ei symudiadau o'r 8fed o Hydref eleni ac yn enwedig wybodaeth am ei farwolaeth, cysylltiwch â ni. Mae'r elusen annibynnol Crime Stoppers yn cynnig gwobr o 10,000 o bunnoedd am wybodaeth gysylltiedig. Byddwch yn gwbl anysbys a byddwn yn ein annog i gysylltu â nhw ar 0800 55 111 na 0800 555 111 neu ar-lein trwy crimestoppers-uk.org.